A para un maneho di e ex minister señor Ursell Arends. En tei mas. Pero el a bisa ta den politica ainda. Supuestamente lantando su partido. Ke men, mi, mi tin cu dirigi na dje. Pasobra e next stap cu nos ta bay haci como PPA ta, nos ta bay yama reunion publico riba e topico aki. Nos ta bay yama reunion publico pasobra e minister mester bin habri carta, habri dossier y habri tur documento cu ta existi riba e tereno kilanan. Pasobra loke a tuma lugar Ta un asesinato na Aruba. Mi ta bisa e bruto, asesinato. Pasobra hendenan ta perde nan bida y nan salud cu loke a tuma lugar. Un minister anterior cu a bay contra di un incinerator na Aruba. Bo tur ta core manera cu el a trata incinerator. Awor duna conseho di DOW e tempo ey pa busca dos incinerator mas. Pasobra a resulta cu e cantidad di sushi a bira hopi mas grandi, no tabatin datos. E kaminda ku tabata, nos a duna un deklarashon na boso ku tabatin mas ku sinkuenta kònteiner, boso kòrda mi a bisa boso, kònteiner di kuarenta pia yen di desperdisio humano, di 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 kome kos ei biológiko, di hospital, etsetera etsetera. Dos siman pasá señor Herdey ta konfirm'é aki den, ta konfirmá ku no ta storia loke nos ta papiando. Un proyekto di buska insineradornan a wòrdu boikoteá dor di señor Arends kaminda ku awe AWSS mester a buska kuatro, no dos, kuatro incinerator mas. Mi ta kontento, mi ta felisitá nan. Pero nos ta shete aña lat. Ora Otmar a papia riba incinerator shete aña atras. Nos por a evitá e desastre ku tin awe. Pero pa kapricho, pa bringa. Pa duna un show di sera un dump y p'esey mi ta bisa e minister mester worde poni responsabel. Tega momento den pais ki cu ora bo haci algo malo contra e comunidad bo mester paga p'e. Bo por ta libera di tur bo, ah no, m'a sali fe politica, m'a sali fe minister, shon ba boicotea. Henter e sistema pa loke ta trata desperdicio di sushi na Aruba. Ba gaña sera. Un dump ku no wòrdu será ba hasi un desastre na Seri Teishi na e momentonan aki. Un desastre na Seri Teishi. Kaminda ku gas ta sali riba henter e pueblo rònt einan di Parkietenbos i ful e bario bandanan. Bo no a drecha nada. Mi ta bai eksigí dje minister ma komprondé ku tin un rapòrt forensiko, so e tempu einan tantu ke a sera Otmar atrobe, ku a wòrdu trahá Na aña 2020 of ta 2021. E raport forensico aki ta cla dos aña. Niun hende no tine. Paso e tempo ey henter e storia di bisa cu Salimar tabata bancarota, henter e storia di a perhudica un cantidad di comerciante na Aruba y tur e trahadornan di Salimar ta un fabula.